Já, við hefum þá hérna aftur umfjöllunina samfangsavélina í fyrirlestri númer 13 og ég ætla nú að byrja hérna á skeggnu 10 sem voru reyndar búin að fjalla aðeins Það sem að við höfum gert hérna á skeggnu, það sem við höfum gert hingað til og hérna sýnt á þessari skeggnu. Það skilgreining á hugtakinu samfasaspan, LS. Það þýðing á enska hugtakinu Synchronous inductance. Þetta kannski betur þekkt sem Synchronous reactance og stundum skrifað XS. En það skiptir nú ekki öllum máli hvort við erum með L eða X. X jú sama sem omega L. L samfasaspan og hér er formúlan sem við leitum út í síðasta umfjölluninni hérna í fyrirlestri 13 fyrir þetta LS. Og þetta samfasaspan sem sagt gildandi þegar að fyrir einhvern fasa, það þó að sé sagt hérna fasi A, þá auðvitað á þetta við hvaða fasa sem ef maður tekur einhvern einn sem fulltrúa fyrir alla fasana. Og þetta gildir þegar að einhvern tiltekinn fasa, þegar vélin að vinna við svona samhverfar aðstæður, hún er í normal ástandi eða hún gengur við eðlilegum rekstri. Og þetta span hérna, LS, það hefur 3 þætti, LAA0 sinnum 1 eða LAA0, það vegna grunntóns segulbylgjunnar í rúmi í sjálfum fasa A og í rauninni sá hluti flúksins eða kemur frá þeim hluta segulflæðisins sem gagnkvæmur í átt til annara vafninga í vélinni. Það sem sagt þannig að það einhver lekaflæði. Þetta lekaflæði hefur áhrif á sjálfsspannið og það með þarna og LA1 eða LAL, ég ekki alveg sem hvort við höfum að nota LA1, skulum við bara segja. Það líka þáttur númer 2, þannig að við erum búin að taka LA00 og LA1. Síðan bætist við hálfur LAA0 sem gagnkvæmt span frá hinum fösunum við þessa vegna grunntónsins í rúminu og gagnkvæmt span og aðeins tekið með sem sagt sá þáttur sem ekki lekur út fyrir gagnkvæmt span vegna sameiginlegs flúks frá hinum fösunum í rúminu. Og þessi hálfur náttúrulega komin til vegna þess að þeir snúa þannig með 120 gráðu fasaforskoti og bara hotnið, kósinusinn á hotninu hálfur, þannig að það ekki nema hluti af flúksinu sem hefur áhrif vegna þess að vafningarnir hallast á statornum. Við erum að tala gagnkvæmt span frá hinum fösunum, hinum statorvafningunum. Þannig að þetta sem sagt formúlan fyrir LS. Þá höfum við þessa jöfnu hérna sem segir flúksvafningar á einhverjum fasa sama sem gagnkvæma spani sínum straumurinn í þeim sama fasa og gagnkvæma spani inniheldur nú áhrif vegna strauma í hinum fösunum miðað við að allt sé samhverft og síðan koma áhrif frá rótornum. LAF gagnkvæma span rótorsins og ef við skoðum sem sagt gagnkvæma spanið frá rótornum, þá það sýnt hérna efst á skegnunni í jöfnunni hérna efst til hægri og það gagnkvæma span náttúrulega eins og við erum búin að fara í gegnum. Það háð hvernig rótorinn snýst. Ef rótorinn snýst með hérna ef rótorinn færður til hotnið θme þar sem að þetta E stendur fyrir rafmagnsgráður og M stendur fyrir hreyfifræðileg hreyfing. Þetta semst rafmagnsgráður þó að standi þarna ekki mekanist.
að þetta span hérna, LAF, sem auðvitað sama á LFA, þetta span breytilegt eftir stöðu rótorsins og breytilegt í tíma ef að við gerum ráð fyrir því að hreyfingin θme sé sama sem einhver hotthraði sínum tími. Við erum að láta rótorinn snúast. Við látum rótorinn snúast með því að láta hotnið aukast með hotthraðanum omega e sinnum t. Og þá sem sagt þetta gagnkvæma span, það fall af tíma. Og nú diffrum við þessa hérna jöfnu til að fá spennu jöfnu fyrir vélina, þá diffrum við þessa jöfnu. Ég ætla að byrja því að við ætlum að diffra þessa 3 liði hérna. Við skulum byrja því að diffra síðasta liðin, þessi liður hér fyrir gagnkvæma spanið. Hvað í þessum lið? Það gagnkvæma spanið AF, LAF, sem breytild eftir snúningi rótorsins og breytild eftir tíma, eins og við vorum að tala hérna, samkvæmt þessari formúlu. Og svo fastinn EF. EF jafnstraumur, EF ekki háð tíma, EF bara fasti. Nú diffrum við þessa stærð og fáum út EAF. Þetta spennan sem við fáum vegna áhrifa rótorsins á fasa A. Og EF fasti, hann kemur ekki við sögu. Við diffrum LAF og þá diffrum við hennar kosinus og fáum hérna mínus sínus og síðan fyrir framan sínusfallið auðvitað amplitúðan á því hvernig spanni breytist og það hotthraðinn omega e og það síðan fastinn fyrir jafnstrauminn. Og þannig að þetta sem sagt sínusveifla sem við fáum fyrir áhrifin frá rótornum. Og nú skulum við diffra hina liðina 2 á næstu skygnu. D lambda A dt, það bara vaff A, við köllum það bara vaff A, d lambda A dt, og ég hérna búinn að setja hérna inn jöfnu sem reyndar ekki alveg þetta sem ég sagði vaffa sama sem d lambda a dt, en hér segjum við, hérna bætum við ómsköðinnámi sem náttúrulega alltaf í svona rás eins og til dæmis þessi rás fyrir statorvafningana á fasa A það ómsköðinnámi í henni og sem sagt að ef það straumur þá spennufall yfir þetta ómskaviðnám og síðan spennufall yfir spanviðnámið og við fáum að vaffa sama sem r sinnum e pluss d lambda a dt. Og hvað d lambda a dt? Það ls sinnum d e dt pluss eaf. Það fæ ég bara með því að skoða jöfnuna sem við vorum að horfa á hérna skyggnunni á undan númer 11. Og EAF þessi áhrif rótorsins og kallast í rauninni segulmögnunarspenna vélarinnar og RMS gildið á henni sýnt hérna. Ég fæ það bara með því að deila í amplitúðina með rótina 2. Við kannski bara aðeins rifja upp jöfnuna á undan. Við sjáum að lambda A sama sem ls sinnum ea pluss laf sinnum ef og ef ég diffra þessa 2 liði þá fáum við annars vegar eaf fyrir síðasta liðin. Það komið hérna í jöfnuna sem vorum að horfa núna á skyggnum númer 13 og svo diffrum við næsta lið undan og svo bætum við ómskaviðnáminu. Og ef ég breyti þessari hérna jöfnu í vísa, þetta allt saman sínuslagaða stærðir. Við erum búin að segja að straumarnir séu sínuslagað symmetrist þriggja-fasa kerfi og þess vegna get ég táknað á alla sem vísa. Hér komin sem sagt vísa útgáfa þar sem við notum stóra bókstafi og í staðinn fyrir að diffra komin hérna operatorinn jóð. Þannig að vaff A sama sem RA EA pluss jóð XS sinnum EA og pluss EAF.
og við náttúrulega fáum með því að diffra EA, þá fáum við hérna omega fyrir framan og við fáum omega LS er saman sem XS. Og þetta er akkurat niðurstaðan sem að við fáum út úr þessu rásafræðilegu hugleiðingum með því að skoða bara samspil þessara 4 lykilvafninga í vélinni. Þessi jafna gefur okkur sömu niðurstöðu og við sáum í raforkukerfunum, í greiningu raforkukerfa, þegar við vorum að spá í fluxvísana og strauma og fasahorn í vélinni. Við vorum að spá í fluxa, hvernig þeir hegða sér. Við fáum hérna eina spennulind sem heitir EAF í þessu tilfelli, bakvið spanviðnám og bakvið ómstviðnám. Og auðvitað get ég sleppt þessu ómska viðnámi ef ég veit að það skiptir miklu minna máli heldur en spanviðnámið. Þannig að spanviðnámið er aðalatriðið í þessu og stundum get ég hreinlega sleppt þessu ómska viðnámi. Ég hef ekkert skoðað neina vísamynd, við auðvitað sjáum að þessi hérna jafna er sama vísamynd og fjallað var í greiningu raforkukerfa. Við þurfum ekkert að spá í vísamyndana hérna því við höfum notað svona analítíska aðferð meira, við höfum byggt á rásum og reyndar hort hérna alla 3 fasana og samspil þeirra við þannig að við erum búin að taka tillit til 4 vafninga í vél, við erum búin að taka tillit til að þetta eru 3 fasa vafningar og þetta er rauninni sama, þessar 2 rásir hérna á vinstri helmingi, þær eru sama rásinn. Rásalíkanið á efri rásamynd lýsir mótor. Þá raunverulega er jákvæð straumstefna inn í vélina. Við sjáum hvernig það er hérna fyrir strauminn EA, efsti vinstri. Einnig er unnt að tákna þessa rásamynd sem rafala með gagnstæðri straumstefnu og það er neðri myndin. Þá hugsaum okkur að vélinn sé rafali. Það er jákvæð straumstefna frá rafalanum og út á kerfið. Hér er sem sagt VAFA, kerfi spennan og EAF, einhvers konar innri spennullind rafalans sem er að sjálfsögðu segulmögnuna spennan og amplitúðan á henni eins og við sáum í formúlinu undan er línulega háð segulmögnuna straumnum, jafnstraumnum EF. Við getum auðveldlega hlutað spanviðnámið í 2 hluta. Það er ekkert sem bannar okkur það til þess að gera greinanmun á leka spanviðnáminu og spanviðnámi vegna grunntóns segulflæðisins. Sem sagt, ég er búin að taka heildarspanviðnámið sem að hét XS áðan og er búin að skipta því í 2 hluta, XFI og XA1. XFI er í rauninni vegna gagnkvæms flæðis fyrir grunntón í vélinni, gerandi ráð fyrir að dreifðu vafningarnir séu nái að búa til sínusveiflu fyrir B-svið og segulkraft. Þá er þetta í rauninni góð nálgun og þurfum ekki að ágjöra yfir tónum. Hinn hlutin XA1 er vegna lekaflúks í vélinni og við sjáum að XA1 er sama sem omega sinnum LA1, þannig að þetta er bara verið að skipta spanviðnáminu upp í 2 hluta. Þetta er rauninni það líkan það einfalda líkan sem við fáum fyrir vél með sívalans-snúð og með því að skoða rásirnar, með því að skoða alla vafningana sem hafa áhrif við stöðugan rekstur vélarinnar. Og nú getum við í rauninni haldið áfram og gerum það síðar að skoða vél sem er ekki með sívalans-snúð heldur ójafnt loftbil, þar sem að segul eiginleikarnir í Q og D stefnu eru mismunandi. Það er til dæmis fyrir alla vatnssalsrafala sem við notum í virkjunum eins og ég hef oft nefnt.
maður getur hérna tekið saman afl út úr samfassavélinni og ég hef reyndar gert það í greiningu raforkukerfa, þannig að ég ætla nú að fara stuttlega yfir það. Við tökum bara þessa rás hérna og við skoðum hana með því að skrifa upp jöfnur fyrir strauma og spennur í rásinni og skrifa síðan upp jöfnur fyrir aflið, vafsinum í stjarna. Þetta gerðum við í rauninni í greiningu raforkukerfa og út kemur þessi vel þekkta jafna fyrir raunafl frá vélinni eða raunafl inn á vélina, því að hún getur hvort sem verið mótor eða rafali. Hver er munurinn? Jú, það er bara fasahornið delta sem er í rauninni fasahornið hérna á milli. Við getum delta í þessu tilfelli er einfaldlega fasahornið á milli kerfispennunar vaffa eða spennunar sem sagt er á tengingu vélarinnar út á við og spennunar sem er innri spennulindin. Og þetta er nákvæmlega bara fasamunurinn sem er á stöðu rótorsins og stöðu kerfisspennunar. Þegar að vélin er rafali þá er rótorinn aðeins á undan, hann er að reyna að herða á kerfinu. Þegar að vélin er sem mótor þá dregst rótorinn á eftir. Þetta endurspeglast í plús og mínus gildi fyrir þetta fasahorn delta. Við sjáum að virkt svæði sem hægt er að nota í praxís er einhvers staðar hérna. Við getum ekki farið mikið út fyrir þessa vinnupunkta hérna sem eru sýndir hér. Ef við förum meira út fyrir þá erum við komin nálægt óstöðuleika mörkunum sem eru hérna á toppi sínuskurvunar, vegna þess að við getum ekki tekið við meira afli, meira vægi miðað við tiltekinn hraða. Afli saman sem vægi sinnur hraði. Við verðum að passa okkur að fara ekki á nálægt þessum óstöðuleika mörkum. Þá gerist það, ef við förum á nálægtina, þá gerist það að vélin er ekki lengur samfasavél, því að hún er ekki lengur í takt, hún sleppir úr slögum, gengur ekki í takt og hún hrekkur út úr því að vera tengd kerfinu. Og þetta er í rauninni samantekt á því sem að við höfum verið að tala um. Við erum með 3-fasa vél, 3-fasa stator, sívalur snúður. Við höfum farið yfir samband tíðni og snúningshraða á fjölda póla. Fyrir 2-póla vélar er snúningurinn annaðhvort 3000 eða 3600 snúningar á mínútu sem að samsvara 50 eða 60 hertz. Fyrir 4-póla vél er þetta helmingi hægara. Snúðurinn er rafsegull sem snýst í loftbylinu með samfasa hraða. Spennan sem spanast upp á statorvafningum er sýnd hérna. Samband rafmagnstíðni og mekaniskra tíðni er sýnd hérna. Þetta erum við búin að fara yfir og þar með líkur þessum skyggnipakka númer 13 og við höldum bara áfram í fyrirlestri númer 14.